Herkese Nepal'den selamlar dostlar. Dünya turumdaki 5. yılımda 30. ülkeme sonunda ayak bastım ve 30. ülkem olan Nepal'deyiz. Hindistan'da 3 ay kaldıktan sonra yeni ülke buraya geldik. Hindistan macerasını artık bitirdik ve bundan sonra bir sürede Nepal'de gezeceğiz. Şu anda Nepal'in başkenti Katmandu'dayım. Burayı ben daha ilk günden çok sevdim. Bugün ilk günüm ve bugün Nepal'in en önemli yerlerini gezeceğiz Katmandu'da bulunan. Öncelikle şu an bulunduğum yer Katmandu'nun merkezinde en kalbi olarak bilinen Dulbar Meydanı'ndayım ve bu Dulbar Meydanı'nı gezeceğiz bugün. Burası Katmandu'nun en önemli yeri. Bu arada etrafımda gördüğünüz tapınaklar ve bu tapınaklarda gördüğünüz gibi restore işlemleri var ve inşaat halinde. Yani buralar şu an yeni yapılmıyor arkadaşlar. Maalesef ki biliyorsunuz birkaç ay önce ülkemizde, Türkiye'de çok büyük bir deprem felaketi yaşamıştık. Bunun için tekrardan ölen bütün vatandaşlarımız için Allah rahmet eylesin, yakınlarına da sabır dileriz arkadaşlar. Ve maalesef ki aynı felaket 2015 yılında yaklaşık 8 yıl önce de Nepal'de yapıldı. Burada Katmandu'da 7'ye yakın büyüklüğünde bir deprem oldu ve bu Katmandu çok büyük bir ağır hasar aldı. Aynı bizim ülkemizdeki gibi ve burada Katmandu'da da birçok yer maalesef ki depremden yıkıldı. Ve maalesef ki Nepal o kadar maddi olarak düşük ve fakir bir ülke ki yani devletin kasasında fazla bir miktarda parası yok ve 8 yıl geçmesine rağmen depremin üstünden bu Katmandu'daki yıkılan binaların çoğunu hala yeniden yapamadılar. Hala böyle enkaz halinde duran yerler var. 8 yıl geçmiş. Şu arkamdaki gördüğünüz yerler gibi hala enkaz halinde duruyorlar. 8 yıl geçmiş. Çünkü bu enkazı temizleyecek ve yerine yeniden yapı yapacak maddi güçleri maalesef fazla yok. Yani bu gördüğünüz tapınakların hepsi Budizm ve Hinduizm tapınakları. Bunları yavaş yavaş yapıyorlar ve görüyorsunuz şu an şurası inşaat halinde ve görüyor musunuz bilmiyorum, şu tarafta inşaat işçisi var. Orada yavaş yavaş çalışmalar yapılıyor. Maalesef böyle bir felaketi var Katmandu'nun. Neyse, şimdi en merkezi Durbar Meydanı'nda gezeceğiz. Burada efsane mistik yerler ve çok ilginç olaylar var. Bunların hepsini beraber keşfedeceğiz. Artık Nepal videoları başlasın dostlar. Dulbar Meydanı'nın girişindeyiz dostlar. Bu arada bu Durbar Meydanı'nın girişinde böyle bir polis çevirmesi var. Yani normalde burası büyük bir meydan biliyorsunuz. Yani bir meydan, açık hava, gezilecek sokakların, turistik yerlerin ve tapınakların olduğu yerler. Ama burada Nepal hükümeti çok ilginç bir karar almış ve burada polisler var ve burada da kulübe var, orada görüyorsunuz. Burada kulübede yani turistlerden haraç kesiyorlar. Bu Durbar Meydanı'na giriş ücretli diyorlar arkadaşlar. Yani 1000 rupi para istiyorlar ve bana da arkadan sesleniyorlar zaten bu şekilde. Yeah. Okay, now I'm taking video, I'm recording, just give me 1 minute. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Durbar Meydanı'nın girişi ücretli. Yani bu çok gereksiz bir uygulama gibi geliyor bana. Çünkü burası turistik bir yer. Alışveriş yerlerinin olduğu, turistlerin gezdiği, tapınakların olduğu yerler. Buraya yabancıların girmesinden para alıyorlar ve 1000 rupi para istiyorlar. O da yaklaşık 7-8 dolar gibi bir ücreti var. Yani tabii bunu vermek aslında zorunlu değil. Ben çok duyduğuma göre yani birçok turist arka yollardan kaçarak giriyorlarmış. Yani kalabalıkta görmüyorlarmış falan. Yani herkesin dediğine göre de burada turistten kimden ne koparabilirlerse onu koparıyorlarmış. Böyle ilginç bir olayları var. Buradan böyle devam edeceğiz şimdi. Şimdi Durbar Meydanı'na giriş yapabilmek için böyle ara sokaklara girdik. Arka yerlerden giriş bulmaya çalışıyoruz. Zaten burası büyük bir meydan olduğu için yani çoğu yerden girişinin olduğunu düşünüyorum. Hem de arka sokakları, arka mahalleleri, yerel kültürün olduğu yerleri keşfediyoruz. Katmandu'daki genel olarak bütün binalar alçak. En fazla 4 katlı, 5 katlı şeklinde yerler var. Sokaklar genel olarak böyle eski bir tarihi ve mimarisi olan yerler. Bu yüzden nostaljik gibi geliyor bana. Çok hoşuma gidiyor. Burası da bir mahalle bakkalı. Ve bu Katmandu'nun en önemli özelliği de çok tarihi bir şehir olması. Yani böyle tarihi eski sokakları seviyorsanız buralarda bayağı zevk alabilirsiniz. Yani daha bugün benim ilk günüm ama burayı ben çok beğendim. Ya böyle havası temiz, özellikle Hindistan'dan sonra gelince havası çok temiz. Sokakları gayet güzel, keyifli, insanları çok nazik, sıcakkanlı, tatlı insanları var burada, Nepal halkı. Hoşuma gitti, yeni ülke, yeni kültür. Tabi benzeyen bir kültür aynı şekilde, yine Hindistan'a da az çok benziyor, ne de olsa komşu ülkesi.
Buralarda çok fazla kıyafet, hediyelik eşya dükkanı, meyve sebze yerleri ve böyle tapınaklar çok fazla var. Buralar bana biraz nedense geçen sene gittiğimiz Güney Amerika turundaki Peru ülkesini çok anımsattı. Özellikle Peru'daki Cusco şehri, Machu Picchu'nun bulunduğu. Bilmiyorum ama oraları anımsattı bana, böyle tarihi eski sokakları. Yani böyle insanların yaşam stilleri Peru gibi ya burası. Peru'yu özledim bir an burayı görünce. Ya burada çok fazla tapınaklar var. Burada da gördüğünüz gibi. Burada Hinduizm ve daha ağırlıklı olarak Budizm dininin tapınakları var burada çok fazla. Hindistan'da Müslümanlık dini de çok fazla geçerliydi ama bu Nepal'de Müslüman sayısı nüfusun sadece %5'i. Nepal'de çok az derecede Müslümanlar var. Burası Budizm ülkesi diyebiliriz daha ağırlıklı olarak. Bu da bir Budizm tapınağı örneğin. Ve size şöyle de bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz Budizm dininin kurucusu Buda. Buda'yı biliyorsunuz. Buda'nın doğduğu yer Nepal. Nepal'de Lumbini isimli şehirde doğdu. Lumbini de biraz daha Katmandu'nun batı taraflarındaki bir şehir ve Hindistan sınırında yer alıyor. Orayı da zaten yakında gezeceğiz, gideceğiz. Budizmin doğduğu ve çıktığı yerleri de keşfedeceğiz. O yüzden Budizm dininin, yani Buda'nın doğduğu yer olduğu için çok fazla Budist dininin geçtiği yer burası. Tapınakları çok hoş değil mi? Bayağı eski yerler ama mimarisi çok güzel duruyor. Böyle bir tapınağın altında eski yerde burada abilerimiz, ablalarımız burada alışveriş yeri yapmışlar, market. Burada envai çeşit her şeyden satıyorlar. Her türlü ürünlerden var. Çok güzel bir dükkan olmuş. Ablamız burada satış yapıyor. Oo, bozuk paralar. Oo, dolu dolu bozuk paralar var. You are very rich. Too much money. Bozuk paralara bakın burada. Abimiz ne yapıyor? Para mı satıyor acaba? Anlamadım. What are you doing here? İngilizce bilmiyorlar. Burada Durbar Meydanı'nın merkezinde harika bir çarşı yapmışlar burada. Burada gördüğünüz her yer bir market gibi düşünebilirsiniz. Burada Budizm diniyle ilgili çok güzel şeyler satılıyor ve onun dışında burada takı, kolye, malzemeleri, küpe gibi birçok şey var. Alışveriş yapmak için muazzam şeyler var burada. Yüzükler, bileklikler. Ve burada da tanrıları Buda'nın heykellerinden var. Milyon çeşit tane. İsterseniz bunlardan da satın alabilirsiniz. Ama bunlardan daha çok... Hello my friend. Ama en çok benim hoşuma giden şey buradaki mimari oldu. Yani burası çok tarihi bir şehir. Ve yani şuradaki binaların eski olması ve böyle tarihi gözükmesi benim çok hoşuma gitti ya. Bayağı bir güzel gözüken bir yer burası. Ben bu Durbar Meydanı'na bayıldım. Şimdi bence Durbar Meydanı'ndaki en ilginç ve en farklı yere geldik. Şu arkamda gördüğünüz yerin adı Kumari Gar olarak geçiyor. Burası çok ilginç bir tapınak. Şimdi biliyorsunuz burada Hinduizm ve Budizm dini geçerli ve bu iki dinde de reenkarnasyon inancı var. Yani reenkarnasyon inancı nedir? Bir insan öldükten sonra reenkarnasyon geçirip bu hayata farklı bir bedende yeniden bu hayata geliyorlar. Tabi bu reenkarnasyon sadece insan olarak zorunda değil. Bir hayvan olarak da, kedi köpek olarak da, bir ağaç olarak, bir bitki olarak veya bir insan olarak da reenkarnasyon geçirip bu hayatta tekrar geldiğine inanıyorlar ve bu arkada gördüğünüz Kumari Gar'ın içinde Kumari ismindeki küçük kızlar yaşıyor. Yani buradaki küçük kızların ismi Kumari olarak geçiyor. Peki bu Kumariler kimler? Bunlar Kumariler çok kutsal ve önemli kişiler. Yani bu reenkarnasyon inancında o inandıkları Tanrı'nın yeryüzünde beden bulmuş hali denen kişiler oluyor. Bu küçük kızlar, yani Kumariler. Yani bu binanın, arkamdaki binanın içinde Kumariler yaşıyor. Yani aslında gerçek Tanrı
tanrılar yaşıyor. Yani gerçek bir insan bedeni, yani küçük kızlar oluyor ve onların içindeki ruh aslında tanrıları oluyor ve o kumariler çok kutsal olarak sayılıyorlar. Bu kumariler peki neye göre seçiliyor? Öncelikle en önemli özelliği, soyu önemli olan ailelerden gelmesi gerekiyor. Yani öyle her önüne gelen küçük kızı kumari yapamıyorlar. Böyle soyu, yani annesi, babası, teyzesi, sülalesi, kökeninin soylu olması gerekiyor. Kesinlikle sağlıklı doğmuş olması gerekiyor ve bu kumari kızlarını yaklaşık 3-4 yaşındayken seçiyorlar. Yani daha bebekken 3-4 yaşında seçiyorlar ve özellikleri de siyah saçlı ve siyah gözlü, yani kara kaş kara gözlü olması gerekiyor ve çok da güzel olması gerekiyormuş. Yani fiziği, güzelliği, yüz güzelliği, sağlığı kusursuz olmalı. Yani bir manken gibi düşünebilirsiniz. Yani 3-4 yaşındaki bebeklere baktığında gerçekten bu büyüdüğünde hani çok güzel bir kız olacak, manken gibi olacak, çok doğal bir güzelliği var denen kızları alıp kumar yapıyorlar. Ama her önüne gelen güzel kız da yapmıyorlar. Dediğim gibi soylu ailesinden gelenleri yapıyorlar ve toplamda en fazla aynı anda 10-20 tane civarında kumari oluyormuş. Sadece arkamdaki tapınakta değil, bu Nepal şehrinin diğer şehirlerinde de bulunan tapınaklarda da bazı kumariler varmış ama en önemli olan kumariler bu arkamdaki tapınakta oluyormuş. Ama bu kumariler ömürleri boyunca da kumarilik yapmıyorlar. Yani 3-4 yaşında seçiliyorlar ve ergenlik dönemine kadar yapılıyorlar. Yani kızlar ergenlik dönemine girdiğinde, adetleri geldiği görüldüğünde kumarilik dönemleri bitiyor ve ondan sonra ailelerin yanına geri gönderiyorlar ve bu kumarilerin en önemli özelliği de hiç kimseyle iletişim kurmaları yasak. Konuşmaları yasak, iletişim kurmaları yasak, hiçbir şey yapmaları yasak. Tamamen bu tapınağın içinde yaşıyorlar ve burada kimseyle iletişim kurmaları tamamen yasak. Yani tamamen burada hani tanrı modunda burada onları yaşatıyorlar. Ergenlik dönemine gelip adet dönemine geldiğinde o kumari kızı kumarilik görevini bitiriyorlar ve normal ailesinin yanına geri gönderiyorlar. Yani yaklaşık 12, 13, 14 yaşlarında ve o zamana kadar ailesiyle de arkadaşlarıyla hiç kimseyle görüşmesi de yasak. 12-13 yaşına geldikten sonra kumarilik görevi bitince ailesinin yanına geri gönderiyorlar. Ve son olarak ise önemli bir inanç olarak da görüyorsunuz, burada çok fazla insan bu tapınağın altında oturuyorlar ve burayı geziyorlar ve kumari de bu binanın içinde oturuyor. Kumari ara ara, tabii sonuç olarak o da bir insan yani. Evet, içinde bir tanrı olduğunu inanıyorlar ama sonuç olarak o da bir insan. Ara ara arkada gördüğünüz tapınakta camdan dışarı bakıyormuş ve burada insanlar, yani ben ve buradaki diğer insanlar gibi, eğer o kumari kızı göz göze görürlerse kutsandıklarını ve o gün kutsal bir gün geçirecekleri inanıyorlarmış. Yani kumariyi görmek imkansız gibi bir şey. Fotoğrafını falan da çekmek zaten yasakmış. Kumariyi görmek çok zor bir şey. Yani buradan camdan bakarken şansa gördün mü kutsanmış sayılıyormuşsun. Böyle farklı bir Hinduizm ve Budizm dininin ortak inancı var. Burada kumarinin yaşadığı bölüm burası. İnsanlar burada bu yüzden takılıyorlar. Hello, namaste. How are you? I'm very fine. Where are you from? Turkey. Turkey. Yeah, very good. All of them looking very nice. I like it. It's about Buddhism, right? No, it's about all religions. Hindu, Buddhist, everything. Very nice styles. Thank you. Nice to meet you. Burada efsanevi küpeler var ya. Şunlar çok iyi ya. Alın evinize götürün, duvara asın. Efsane. Burada bunun gibi milyon çeşit var ya. Yerel bir market. Tabii bu Durbar Meydanı bayağı bir turistik bir yere döndüğü için normalde burası işte tapınaklar yeri, görüyorsunuz her yerde tapınaklar var. Çok fazla turist akını olduğu için çok fazla turizme yönelik şeyler yapmışlar. Bakın işte kıyafet,
Burada ayakkabı dükkanı, burada da meyve sebze tarzı şeyler satılıyor. Yani kıyafet görüyorsunuz. Birçok şey var burada. Hani turizme yönelik şeyler yapmışlar. Zaten buranın girişi ücretli zaten, videonun en başında söylemiştim. 1000 rupi istiyorlar buraya girmek için. O da 7-8 dolar civarı para ediyor. Ve her yere güvenlik koymuşlar. Yani bu Durbar Meydanı'nın çok fazla yerlerinden girişi var. Her yerden, sayısız yani, her yerden giriliyor. Çünkü hani burası kapalı bir alan değil zaten. Hani sokak böyle gördüğünüz gibi. O yüzden nereye gidersem gidip sürekli polisler bana laf atıyorlar. Biletin var mı? Biletini göster falan gibi. Yani her yerde bilet göstermeni istiyorlar bayağı bir. Bakın burada da bir Budizm tapınağı var, burada da bu şekilde böyle. Burada mimariler hep eski. Bütün binalar bayağı eski, görüyorsunuz. Yani dehşet derecede eski, ama işte bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çok nostaljik, mistik sokakları olan bir şehir bu Katmandu, bu Durbar Meydanı özellikle. Ama maalesef işte videonun başına dediğim gibi 2015 depremi bu Katmandu'yu dehşet sarstığı için hala 8 yıldır toparlanamadılar. Böyle restore şeklinde idare etmeye çalışıyorlar. Örneğin burası da 8 yıl önceki 2015 depreminde hasar gören bir Budizm tapınağı. Yani burası önemli bir yer. Sonuç olarak Budizm dinine inanıyorlar ve burası onların dini görevlerini yerine getirdikleri yer. 8 yıl geçmiş, hala restore halinde. Şimdi Durbar tarafından çıktık ve Katmandu şehrinin bir diğer en önemli yerlerine gezmeye gidiyoruz. Ama ondan önce sizlere Nepal'de daha ilk günümde bana çok ilginç gelen şeylerden birisini göstereyim. Aslında çok ilginç bir şey değil. Çoğu ülke bu şekilde. Bizim ülkemiz de uzun yıllar önce öyleydi ama size de hani Nepal'de olduğum için bunu da göstereyim. Örneğin şuradaki elektrik kablolarına bakın. Görüyor musunuz ne kadar tehlikeli? Böyle bir sokaktayım. Ve bu şehirdeki Katmandu'da elektrik kabloları bu şekilde duruyor. Çok tehlikeli gözükmüyor mu arkadaşlar? Bakın yani şuraya bir yıldırım çarpsa yağmur yağarken veya buraya bir şey gelse başına, çıkacak yangını düşünün. Bütün şehrin elektriği gidecek ve çok büyük bir problem doğacak. Yani şu elektrik kabloları cidden çok tehlikeli gözüküyor. Ve şu kabloların altında da burada bir manav var. Abimiz yürek yemiş burada. Meyve sebze satıyor. Abi şuraya bir yıldırım çaksa dükkan yanacak yani. Neyse, şimdi yeni yerlere hareket ediyoruz. Burada da şehrin her yerinde, Katmandu'da böyle tapınaklardan var arkadaşlar girişinde. Bu şekilde heykeller yapmışlar ve burası da bir Hinduizm dini tapınağı. Şimdi yolculuğumuz Katmandu şehrinin en önemli, en merkezi ve en turistik yerlerinden birisi olan Samel isimli bölgeye gideceğiz. Genellikle bütün turistlerin konakladığı yer. Benim de öyle. Siz de bir gün Nepal'e gelirseniz Samel bölgesi civarında bir otelde kalmanızı öneririm. Hem konum olarak hem de her şeye ulaşabilmek için. Ve şimdi sizlere orayı göstereceğim. Haydi gidiyoruz. Samel bölgesi Durbar'dan yürüyerek yaklaşık yarım saat mesafede olan bir yer. Yarım saat bu şekilde dümdüz yürüyerek oraya ulaşacağız ve yolda da bir sürü böyle esnaflar var. Namaste, namaste. Burada da böyle mahalle bakkalları, küçük minik esnaflar var. Burada Nepal'deki dükkan sistemleri benim çok hoşuma gitti. Böyle çok salaş, küçük, minik, doğal böyle hani yerler var, yani bu şekilde dükkanlar var. Mesela bakın buralarda böyle satışlar yapıyorlar. Yani böyle çok fazla böyle kaliteli, lüks değil. Aksine salaş, doğal ya. O yüzden benim çok hoşuma gitti abi. Bakın işte şu dükkanların şekilleri böyle, sokaklar böyle. Şimdi ise Tamel denen bölgeye geldik. Burası Katmandu'nun en renkli yerleri. Hatta burası hippie yeri olarak da geçiyor. Yani bakarsanız burada alışveriş yerlerinde de hep böyle hippie tarzı, otantik tarzı kıyafetlerden satılıyor her yerde. Gördüğünüz gibi örneğin şu dükkana da bakalım. Burada da böyle yani gençlerin çok sevdiği ürünler satılıyor. Yani ben de çok severim bu tarz böyle kıyafetler, şortlar. Bayağı güzel, tam hippie tarzında otantik, salaş ürünler çok satılıyor. Ve bu Tamel bölgesi de işte böyle hippie tarzı, hem de Avrupalıların, turistlerin geldiği, konakladığı ve en turistik yerlerin olduğu yerler. Bu Tamel bölgesine geldiğinizde burada konaklamanızı burada yapmanızı öneririm. Peki burası neden böyle hippie tarzı yer olmuş? Yani gördüğünüz gibi bakın yan sokağa girdik. Burada da aynı şekilde çantalardan var. Güzel ürünler var burada. Burada da gördüğünüz gibi pizza dükkanı, turistik yerler. Hani burada her türlü yeme, içme, her şeyi, alışverişi rahatlıkla bulabilirsiniz. Peki burası niye mi hippie yeri diye geçiyor?
1960'lı yıllar, yani hippilerin tarihinin dünyada başlangıcı. Avrupa'dan büyük bir hippi grubu dünya turuna çıkıyor otobüsle. Buraya Hindistan, Nepal taraflarına geliyorlar. Yani 1960'lı yıllarda bilmiyorlar buralarda neler var falan. Bunlar tam hippiler, böyle içiyorlar, takılıyorlar, eğleniyorlar falan derken hatta Hindistan'daki Goa'yı da mesela Goa yapan 1960'lardaki o hippi akımıdır yani. O hippiler 1960'larda Hindistan Goa'yı keşfediyorlar. Orayı çok sevip yerleşiyorlar ve günümüzde o yüzden şu an hippi yeri ve eğlence yeri olarak Hindistan Goa'da geçiyor. Aynı şekilde burası da, buraya Katmandu'ya geliyor bu hippiler 60'lı yıllarda, günümüzden 60 yıl öncesinde, ve bu bölgeye, Tamel bölgesine gelip yerleşiyorlar. Tabi buraya geliyorlar, hippi tarzlarında yaşıyorlar burada. Kendi eğlencelerini, müziklerini yapıyorlar, takılıyorlar, eğleniyorlar ve buraya kendi kültürlerini bırakıyorlar. Ve uzun yıllar burada kaldıkları için de günümüzde de burası hippi yeri olarak ve turizm yeri olarak kalmış. Buraya işte bizim gibi turistler de Katmandu'ya gezmeye geldiğinde buraya geliyorlar. Bu bölgede takılıyor turistler de. Çünkü burası artık hippi sokakları, hippi mekanları olmuş dostlar. Çok renkli, güzel, eğlenceli yerler. Burada gece kulüpleri, alkol içip dans edilip eğlenilecek barlar, restoranlar, hosteller, oteller, alışveriş yerleri, ne arasınız her şey var. Görüyorsunuz bu tarz modellerin satıldığı bir mevkiler burası. O yüzden bu temelde güzel, farklı bir yer ama tabi burada doğal Nepal kültürünü ve Katmandu kültürünü burada bulamazsınız dostlar. Çünkü burası bayağı bir turistik olmuş bir yer. Hani turistik seyahatiniz için buraya gelmenizi öneririm. Eğer gerçek amacınız Nepal kültürünü öğrenmek ise bu temelde kültür olayı fazla bulamazsınız. Burası turistik alışveriş yerleri, restoran yerleri. Ayrıca biliyorsunuz ki dünyanın en yüksek zirvesinin bulunduğu yer Everest Dağı burada bulunuyor. Yani o Everest'e tırmanmak isteyen kişiler veya Base Camp gibi ünlü yerleri, tırmanışlarını yapmak isteyenler buraya geliyorlar, Katmandu'ya. Eğer siz de zaten Everest tırmanışı veya böyle başka çeşitli tırmanışlar falan yapmak istiyorsanız buralara gelmeniz gerekiyor ve burada gerekli olan bütün ekipmanlar, her şey de bu sokaklarda satılıyor. Yani biliyorsunuz bu tırmanışlar zor oluyor. Everest tırmanışı, o Base Camp'ın tırmanışları falan. Bunlar 2 hafta sürüyor, 1 ay sürüyor falan böyle. Yani bir de burada zorlu hava koşulları oluyor. Bakmayın şu an yarım kolluyla gezdiğime. Dün geldiğimde bayağı soğuktu burası. Dün ceketle geziyordum. Ki ben yine mevsim olarak da en uygun zamanlarda geldim. Normalde burası soğuk oluyor ve Everest gibi bir tırmanışlara gittiğinizde burada sağlam profesyonel ekipmanlara ve kıyafetlere ihtiyacınız oluyor. Ve burada hemen hemen her yerde çok fazla trekking malzemeleri satış yerleri de var. Yani buraya gelip burada da bütün ekipmanlarınızı ayarlayabilirsiniz eğer öyle bir tırmanış yapmayı düşünüyorsanız. Ve burada turlara da katılabilirsiniz. Tırmanışlar için her yerde acentalar dolu dolu, her yerde var. Bakın Everest Dağı. Çok güzel tablolar var. Burada da yine Hinduizm, Budizm dini inancı şeylerinden satılıyor yine burada. Oo, şu çok ilginçmiş ha. Bunu eve aldığınızı düşünsenize şunu. Evine, yatak odana, yatağının karşısına koyacaksın bunu, var ya. Gece görsen korkarsın baya. Bakın burada da trekking malzemelerinin satıldığı yer. Yani bakın burada mesela montlar, ceketler var burada. North Face montlardan satılıyor burada çeşit çeşit. Burada da aynı çantalardan var. Trekking için batonlardan da satılıyor. Burada özel eşofman, kıyafet, mont, böyle hani her türlü sokak arası yerlerde trekking malzemeleri satan yerler mevcut, dolu dolu. Ve dostlar burası da işte Tamel Meydanı, Tamel diye geçen bölge. Ve sizlere bu videoda yani Nepal kültürünü pek gösteremedim. Çünkü sizlere hani Katmandu'ya geldiğiniz zaman, yani Nepal'e gelirseniz ilk önce Katmandu'ya gelirsiniz. Katmandu şehrinde de nerede konaklamalısınız? Yani bu Tamel Meydanı civarlarında. Önden önceki gittiğimiz Burvar tarafı da buraya zaten yürüyerek yarım saat mesafede. Yani sizlere genel olarak Katmandu'da en yaygın ve en popüler olarak neler yapabilirsiniz onları göstermeye çalıştım. Biraz turistik bir gezi yapıp turistik yerleri gezdik. Sizlere Bulvar Meydanı'nı ve Tamel Meydanı'nı gösterdim. Yani genelde işte yeme, içme, konaklama ve turistik gezilerinizi bu videoda gösterdiğim yerlerde yapabilirsiniz. Artık bu iki yeri çıkarttığımızda, yani bir sonraki videolarımızdan itibaren diğer
günlerde ve diğer videolarda Nepal'in artık daha böyle doğal kültürünün olduğu lokal yerlere hareket edip oraları gezmeye başlayacağız. Yani ilk Nepal videomu turistik yaptım. Sizlere de işte bir gün buraya geldiğinizde yardımım dokunsun diye nerelerde ne yapılır gibi göstermek istedim. Artık lokal yerlere hareket edip gerçek Nepal kültürünü keşfetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ve Hindistan gibi Nepal'i de silip süpüreceğiz. Her yerini gezeceğiz olabildiğince. Dostlar çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. İşte Nepal genelde böyle bir yer. Bakın işte. Güzel yani, alışveriş için bayağı muazzam şeyler var. Hello. Alışveriş istiyorsanız buraya gelin. Ve Katmandu'nun turistik yerleri bu şekilde. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Diğer Nepal videolarında görüşmek üzere dostlar.